everyone, welcome back to our channel. Thank you for watching Coco Naija Mama's video. God bless you. If you haven't subscribed, please consider subscribing. It is absolutely free. Like, share, turn on your post notification. Please, my viewers, my subscribers, if you're not seeing our notifications as usual, please do me a favor and subscribe and subscribe again. YouTube has problems. So these days they don't give you notifications as usual. Even if you subscribe to a channel and you smash the notification icon, you click on the first option, all, still YouTube will not give you notification. So do me a favor, guys, unsubscribe and subscribe again. Thank you so much. Sorry for taking your time. So let's rush into today's topic. Let's begin with our sister and brother and internet in-laws, Davido and Chioma. Recently, one big blogger posted something about the both of them. It's like the two of them already don fall out completely. Maybe Davido and Chioma don already fell out long time ago. So that's one the blogger just posted just few days ago. The one triggered the internet. In fact, gaga the internet. The blogger said Chioma dey very, very okay to go on with her life since Davido is not interested or Davido is not taking her serious. After all, she be Igbo lady. The baby she had for Davido originally, traditionally belongs to her. Chioma families said no, say them no be tradition people like that. They be God-fearing and they are from Christian foundation. Say the child belongs to Davido, no matter how. Say Chioma cannot claim the child. Say make them forget about the tradition. You know, they happen for their own family. Their own family is exceptional because they believe in God and they no believe in tradition. But Chioma people, fans and bloggers say that pikin, make Chioma no give am to Davido so that Davido go learn to respect woman and learn to keep those things between his legs, you know, private and make nobody touch am. Say that thing supposed to belong to Chioma. Say, chai, which kind partiality be this? Everybody na get that thing made for Davido leg. No one woman fit keep am to himself. Na for everybody. So anybody may chop, e belle full, e comot, another person come. If you say you wan stay there, you wan drag am for yourself, e go be like where you dey drag with lion, you no fit win. Davido na for everybody. Anyway, my people, wetin I get to talk, because Chioma family dey very close to Davido. Na the reason why they say they be God-fearing people, or maybe they are God-fearing people actually, or maybe na the money na make them, they want Chioma to remain there. You know, so when money don involve like this, they go keep tradition for one side, keep God and Bible for one side sef. People with money these days, especially we Nigerians. Hey, hey. For this point too matter, make we talk about our sister Bobrisky. Bobrisky, people dragged Bobrisky out concerning the 20 million he borrowed for her birthday. Thank God Bobrisky finally accepted that he actually borrowed 20 million, but promised to pay back. And Bobrisky come use the opportunity, shamed all his enemies, especially the so-called real girls. The so-called real girls means the original girls. Bobrisky said, "Shame on you girls." Bobrisky drags real owners of his borrowed gender after bagging a deal with a plastic surgery company in the UK. Bobrisky used that one take shut up their mouth. Anyway, make I read small from the post. His post came after he opened up about borrowing 20 million naira for his last birthday party, stating that people should debunk the rumors circulating online regarding the false allegations. Taking to Instagram, he shared chats he had with the CEO of the plastic surgery company, offering him a deal to work with them on other benefits, including a free plastic surgery. According to Bobrisky, shame on the girls who used to insult and blast him, because this is a time for him to laugh out loud and show them he is not their mate, despite the abuse of the so-called real girls. He has been paid thousands of pounds to appear as the face of a brand in the UK. So, real girls, so-called real girls, make una go hide una faces. Bobrisky is here to reign. His time is now. It's reigning. So many people come blasted Bobrisky. Say people wey dey UK, make dem fine well well. Dem go leave dem come meet you, this pig, bleaching pig, borrowed gender. Abeg pack one side. Anyway, me, I believe say e fit be true too, because Oyibo, you know say Oyibo dey like to promote this kind things wey Bible condemn. So dem go possible, una go dey very shocked to see say Bobrisky go just land for there, and you know say dem wan give am free surgery. Ah, but Oyibo go do am o, because some Oyibo people, if dem dey condemn person life, the thing dey sweet dem. Dem dey like am well well. E take somebody wey get sense to know say some Oyibo na fake. If dem come to your life, na to destroy am. We pray say Bobrisky go get sense, because if e go remove him blockers, e go regret am for him life. As e dey like this, make e just dey do am back and front, do man, do woman. E go favour am pass e remove blockers completely. I no know wetin una get to talk about that one, but make una leave am for comment section. So make we sharply talk about our sister, but now her name na Oba King Tonto. She said, "Tonto, they don't call me Oba for nothing. Dear Dreamland, respect my real life. They don't know whose I am." This is what she said. The reasons why she said this one, but our sister Tonto said they come torment her for dream, bring secret winch food for her for dream, and then na there she come wake up, come begin dey write this one, dey paste say make una no try that rubbish again. No, me na king, na Oba I be, and they no dey call me Oba for nothing. They get why. So if una no know, make una go ask people wey dey real life. She dey talk to people wey dey for spirit world, for dream world. Say make dream world people respect themselves o. They no dey call am Oba for nothing. Anyway, make I read wetin she write. This one also dey funny. She said, "Even witches are now being stingy. I mean, how can you serve me half meat and half fish in my dream? You people are so disrespectful." She come put that sign of sadness. I want to read this thing again. It's very funny. "Even witches are now being stingy. I mean, how can you serve me half meat and half fish in my dream? You people are so disrespectful." Tonto, you will never stop to make us laugh. My goodness, this is so funny. Tonto dey warn the witches and wizards say next time when dem dey appear for her dream, make dem carry better food, ogbono soup and dem stockfish and snail for inside. Na wetin she dey eat. Make dem no dey disrespect her because she be Oba, she be king. She need food wey get complete diet, and make dem carry bottle water follow body and one Hollandia yogurt and odeku, even nkwobi, make she take step am down. If possible, make dem bring mattress for her bed. If she eat finish, make she sleep for inside the dream. She dey let dem know say they too small. Who give dem the right to come dey tamper her dream, come dey give am half half fish, half food? Make dem give am better food, say she go chop am, she go let dem know say to chop for dream dey sweet pass the one wey she dey chop for life. Say she go even chop for the dream, stand up, come go drink water to pepper dem. Say she no be Oba for nothing o. Make dem take time. Na the last one she give dem. If not, dem go enter one shokoto from the dream, come outside for real life. Now I say, "Shoo! Are you sure you can do that?" She say, "Yes, kwanu." I say, "Okay, make I come tell my people." Guys, how una see this gist o? Tonto, abeg, make una no dey serve our King Tonto food and drink or fish o. She get enough for real life. She get more than enough. So that dream own, abeg, people in dreamland, make una chop am. Una never chop belle full. Una come dey carry half half food. Make una suppose to keep chop the next day. Abi Buhari no dey for that dreamland? Buhari go dey there now. Make una no worry, we dey okay for here. So my people, how una see this gist today? Make una leave comments in the comment section. I go leave una for this place because I no get strength to talk am for plenty gist today. Like and share. Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see una again. Bye.